Thawai nupido kapna aigi ming Sanano kawi sikraba Sanaraido aigi iseni thajadi wariyado khangdabanina tapna Sanarai haibadi kanano ai madi masya khangdi sikraba hairisina karibuno aibu gyana mukta tahallo Sanano gyan tanaba thajada wari liba hori aigi baba amadi ima nungsi sanan hingminarakhibani ise Sanaraiga aiga phaibokni hawjikti mahaksu laikhidri aina sahi taruk hairakpa swaida aikhoi lekai leiba baji amada aibu yokhankhibani asumna aikhoi imong manung kainaba haibadu oikhri madugi matung laibak thiba thodok amada imasu laikhidri baba ga sise khakta ngai hawi sauraba yumjawado isik sikli baba su thabak sataba yadabanina ima tonbi motibu thirai madugi matung madumatibu ina oina phangjakhibani madumati pokpa numit ado thasigi ahing amadani poglakpaga mamit ado safu muk lauduna mi khuding koyot otuna yengi hai sahi ani ahum surakpa swaidagi ningai sakri yamna kanba angang amo oirai moti chauna masabu phufuduna imungda pushalai mi khwaiga manadaba angang sibu karino asuk jathi basibo madumati mamana furibado kap tabida tumina lei mi usitana yengduna lei kaya dano ni yenguni mamisya kutho sira aibo he nang mi usitabra ingonda amuk sangsinduna damdam pujeli Sanare yengba ngamdraduna sensilaga madumati ado konjinbi ima angang da sumaina tawbinuba nai haina kaptraba ngang sida hanjin phubi sai biraga karino mana khangdoisi angang haiba sidi asi ngaktani moti sauna he nang kari khange tumina layo nang sidi yarakanu sakho chalo aswaide laiso Sanare gi makhud adu paiduna laktuna singthoi Sanare nungaitana madumati dagi makhud adu thadorokduna ashom nakal lamada puthok piduna phubikhri masada warak laba makhul ado Sanare adomda onsinkhri madumati masibu phubu uraga yamna sauna masado thak ningna yengduna lei mamit adu munni yenglaga ima nang moti Sanare da phuduna aingonda karimata yawbirakanwo laifam thukpa sumna layu noi karina thaulai yengningsi khupaksina pak thajil abadi noi singsidiko matamadu Sanare gi mapa hari yumda leiti yumda magi nupiya tonbi thamlambanina langfaisa thokpa thamani mayumda hanjilaktaba thoina singnaba poktri masada mapa leitabagi khudong sabalo Sanare bo mama atombi asina tathi ta oina tawbikhi wa pumnamak ase Sanare na khangjinduna laina ba khona jari amaromda yumpun khidraba manaw nupi Sananugida lak tuna lona masin manaw ado wari kaya sanajarami Sanano yamna nungaitena ise nangbo yamna waharabro ai bajida haigi nangbo sida lairasira Sanare mangagado hairaduna yade ai leitrabadi madumati do kanana senagadabano aina angang adum senayi nakhoisu khangiba natro Sananuna adububa moi masado makhoi asum senajaba yaina masa pokani di khangi angang loba haitrabadi ai khoisu khangjadri Sanare masado mipai jabana tapna khumai tapna ngango baji hoi takrabadi salan sarami Sanano masigi mamaya dom tapna paidun yenglaga ise nang nayang yamna kangsile karimata sadrabo nangbo peri tauduna masidi yengduna laijabdo uraga Sanare noksinaduna khumai is sakti saida handakse ai tumma khara watpagini Sanano na tapna nang warabasu asidekta selao aina la aga wangang bado aigi hag amata leitrabugum tauri yum maduda aigi saruk leikhidri tikruk pikna bajina konbi khibadagi ai swada lakpa ngamdri Sanare tapna khumjai pharisi ise satlagi ai sida lai haibase baji hoye tamgunu ko ise satlei Sanano masibu yenglaga nungaitana leija hawi asumna Sanare gi punsi wana hawrakhibani khol laikai asida Sanare yado thagatabmi yaudi yamna lona chana tawbirami haridi pawsu khangdabanina masanupi yado nungaina lairiboi khan kaisu haidi adumak laithoi moti su mawa hek halakpaga yamna fabi yunggi mawa ama sajinduna hektamak laisinai asina su Sanare ne paw kaya tamangam kidabani Sanare ne sahi tara nipalmuk surakpa aswaya sida hari langfai satpada lai ongnari haidana yamna kana naduna lairi ana layong khangdana koina famungda hiptuna lairakpada
ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤꯕ. ꯃꯣꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤ. ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯒꯅꯨ. ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯀꯣ. ꯃꯗꯨꯃꯇꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯤ. ꯆꯍꯤ 7 ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯞꯅ. ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯃꯣꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯅꯤꯡꯈꯥꯏ ꯁꯤꯖꯔꯁꯅꯨ. ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ. ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ. ꯃꯗꯨꯃꯇꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯛ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ. ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯠꯀꯦꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤꯒꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯆꯦꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯣꯇꯤꯅ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯜꯂꯤ? ꯍꯥ? ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯝꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯣꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯐꯨꯊꯩ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯃꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ. ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯥꯕꯦꯠ ꯊꯥꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯅꯣ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏꯕꯣ. ꯃꯗꯨꯃꯇꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ. ꯕꯕꯥ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ. ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ. ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯆꯤꯆꯦꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯌꯦ. ꯍꯔꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ. ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ. ꯏꯄꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯈꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ. ꯄꯨꯄꯨ, ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯈꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯁꯤꯅꯤꯗ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯣꯇꯤꯗꯤ ꯍꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯅꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ. ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯈꯝꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯃꯣꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯃꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ? ꯃꯣꯇꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ. ꯃꯥꯃ, ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯅꯤ. ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯛꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ. ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ. ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯏ. ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯍꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯝꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯃꯣꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ. ꯃꯥꯃ, ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ? ꯏꯄꯨ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ? ꯈꯝꯕ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ. ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯅꯤ. ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ. ꯃꯗꯨꯃꯇꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯔꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕ, ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯝꯕ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ. ꯃꯣꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯇꯤꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ
Mona namsinduna hatnaba thaurang tauri. Madumati ado mikap thoglai. Thangnaba kaadagi saum ama tari haidana. Singongi ahobaduda pakthaduna yengi. Uri mamagi makhongna leibakti leptuna. Famung adomda masado sapu kanu upsinduna leiribado. Madumati mangak phatnon kalaktuna. Kai matongno sidi. Aikhoi magi simong amani. Madumati thuna thoraktuna. Mapagi kagi thongzil marumda. Lotuna pakthaduna septhaduna. Loni yengjai. Moti masado araibi thongna puthokduna. Mona namsinduna leiri. Mapagi makhongna khangba ngamdana. Pidring kauduna leirambadu ubada. Madumati ado pakhatna masil khumjinduna. Kapsari makholdi thokhandana. Mapi ado tapna tarakli. Ngasi mamagi mawong asi mangda fauba mangludabani. Hari hek sikhibaga moti kalakpeni yengduna leiri. Madumati mamana soiduna ukhragani khan. Prap magi kada sangna photnarai. Mi ama thongjilda lumaga leiramagi saumadu tabada. Moti fingna paithorai. Kanano aina tawriba thaurangsi loina khangkhridana. Ngasi aigi mayokta lepakpa mi oirabadi. Aina liamna amada tharoidabani. Kada sangduna yengba haurai. Madumati di pakhatpana tumsinaba saduna laikhri. Sanaregi kada sangakpadadi. Sanare ado mamit iraw-raw na leiramadu ubada. Morti singnakri. Sanare khangpre khangna yengthorakpada. Mama leptuna leiramadu uraga. Ima, kayoragi, tumba yadrabro. Moti thuna kumai. Nang hauzik kadayda setlubano. Haibadi, mapalipalga thuubraba. Sanare di asengmado adung khumjarai. Ima, aidi hauzikta mikap thorakpani. Ngasaywaidi kasyu satena. Imungda misatpagi makhola matay haidana. Ngasaydigi khalamlibani ima. Moti masado laytaba ngamdi. Aran mathaba ama tawrubanina. Masado laytafam khangjadabani. Adugisyo mathakta sanare asi mani hek poksaba masanati. Tati tawoyna tawbibasi. Sanare na mabu shawningi haiba khangi. Aduna sanare na lona mapasi. Senarangmani haibasi. Siya thajakri. Moti shawna. Siyangdi singiko nangi wasi. Asingmani ima. Ay hauzikta mikap thorakpani. Moti na. Yare. Tumnaba tawro. Napasi masangamdi khangiduni. Wasaga ngangaroshi. Moti yado pakat na thokri. Sanare di kasyu khangjadabana hiptuna leheuri. Wa makha sangthanaba pamdi. Mapasu aruba laina amana nadun leibani. Numitugi nongalamdaini. Moti yado khonjel hauna kapkhalai. Kaino moi baba na tawribasi. Ay yamna pediye. Nasama yama sibu kanado hundoklamdibano. Madumati Sanare nakhoiba amukta lao. Napasi kainom tawkre. Madumati di adu makhanglabani. Aduna tawrakani haibasi. Sanare di pungpa pakhatkri. Mapagi katam na sensilagpadadi. Mapagi thawai yaudraba masado ubada. Pakhat na mapadu kauduna. Sensinjarai. Baba, kaino tawribasibo? Baba, si, mitpango. Kaino ba, baba na tawribasi? Ay khoibo kanada sinaramlabagi. Baba, nang hagotlo. Moti su kapsin aduna mamay ado. Nonthak hibadagi hagolaktri. Madumati su kapsu kapningkhide. Mamagi masakata uraga. Pang saulo sauning mapaukri. Adubu kari haina mamaga onsin aduna khatnagani. Mapi marik amata fauba tarau haiba yakhidri. Sanare Madumati ado wakhal mangkhri haina khanjaribani. Leptuna leiba Madumati gi masado nomlaga. Si, nanaw, nang natawriba si karino. Baba si aikhoi thadoklamlaga chatkri. Yengo, baba si nang udrabro. Madumati masigi mawngadu uraga. Masu ningamduna kapthurai. Asumna nongalakpaga poloinaba thaurang kaya tawnari. Laikai mi singna karisu hena khanadri. Koire harina naduna famungda leiraklibasi. Asi khangmana kanasu karisu haina khidri. Asi badugi mateng pangbo oina. Makhoi miyam selgi mateng kaya pangbirai. Maiba khambadusu thoina hina singnaba pukludi. Maramdi hari ado ngarangna adumak yahaudrabani. Mahaksu khangi. Aduna awabaduda thamjin biduna thambirami. Moti magi ningbado thungli. Imungi lan thumpum namak magi oihorani khan haraubana loikhri. Madumati sorat yaudri fauba masadu karisu sadana magi thokpa ama mangduna leiri. Kanana su themba yakhiri. Magi thokpa ama tauduna asuk leiri. Wakhal mayamasi khanjinmada magi makok manungda fattaba mayamama khanba hogolai. Hanana su masing fattabani. Haujikna masado sauningba ama yauna piendana leiri. Thamagi matungni Sananu laktuna masil manaw lona wari sajay. Makhoi masil manaw ani asi hek unabaga kanagi wari saadi.
Mapa sikhibagi maramdada sanaduna lairi. Ise nangna khara imungdo yengsiluko. Aikhoigidi hek pokpa imanati. Aduna swasi yamna luri. Sanare nungaitana maithong amaga loinana. Khangdi naw. Sisiyama thayamna sari. Imungduda ai thanna laibasi. Pangkida kiri. Nangsu laiba lakega lao. Sanano mangakado khairaga. Madu yadisi. Imana singningai oiba pot amata. Aikhoina tawroisi. Sanare upai leitaba amagi mawongda. Mamin ado koirok yenglaga. Adudi kamaina tawsigi. Sanano kaptuna. Se nang bababu nungsiba natra. Nungsiye babadi aigi thawaini. Babana miga khatnarakani pakatpadagi. Ay mangonda pautamdana. Ngasi phawba khanglakpani. Adudi nang bababu nungsi hairabanina. Babagi damak tawba ngamloidaba kari leiri. Sanare masado sauningmani yomli. Sananugi ihapakpa manba. Wangangduda yamna sauningna leptuna leiri. Ay babagi damak oirabadi. Tawba ngamloidaba kari sulaiti. Ay mi halo hairabasu hatkadabani. Sananu mathamoy pena momo noksay. Pare. Ay na haidoriba wahasi munataro. Madumati imamoti makoy anisi. Ay thazaba ngamdi. Madumati su mamagi masani. Mama ninglibani. Aduk pena bagi ngangziliba haiduni. Hayang magi lakpa mikupda. Mamada adumak sungsinhigadabani. Ay khoygi misang kari sulhipakloy. Sanare wado yaningna. Makatarakpado ngayduna leiri. Sanano na makatarai. Aduna babalay tabagi maramsida. Ay sunangsu nungay tabapian dabagi mami amata uloysi. Sikrabadi sikre kanduna tuminilay tuklasi. Aduga manungda makoy anina kari tawri haibado. Kumni yung silo. Maru iba pahoro ay ngonda tamao. Ay tapna khala-khalaga tabag asi paikasi. Sanaray na tapna. Hoy nang nahairibasi loy na sumi. Ay ganang tatana unasiko. Wa ado sina sinita na siko. Asum na masil naw aniyado wa kanabal loiraga. Tumin hanakri. Numitudagi hauna sanari. Madumati mamamasado shanaba hori. Madumati bulo na tawsera madusu manawgi wahiyamada. Luna tawning mapokiri. Madumati saynak holmarag aduda. Masi sanari da waraw na yengzirai. Ado fawba sanari ado hanna fawba onsin birakti. Madumati waraw na kadasin duna. Hik law na kapturai. Sisi, nang ay ba nung sidra bro? Ay gi mama na baba hatu ihaybagi. Nang suyaw na ay ngunda sahura bro. Ay lanjare. Ay nalan kibiyaw rabadi. Ay bungak piyo. Ay lanjare. Makoltok na pin na kaptuna. Hipli. Sanare gi wakalda. Asyum na kali. Noy anigi wada. Ay na suyaw yawroye. Noy ga ay ga ipun banati. Nakoy giwa ay na tafam tokti. Hausik ti ipasu laitri. Ay gi kanamat laitri. Ado na isagi pusi isa na samjagadabani. Moti nga si di pungangakri. Nahan makaydi masapubada. Sanaray na sensin na kamjado na tambagi. Sanaray oy na sa isabani. Karaga puning laibaga. Makot pe na masawarak paginamada. Sanaray asibu pe na fudokpani. Nga si di hanagom na tawrak tabasida. Henangak pa paukri. Ay na mapahat pagi mahaksi. Ay ngona sauning libasala. Pay. Asuk yam na pong labadi. Ay na kaydawraki yengo. Nang sukara wabatari. Asum na sanaray ado lano ubiki ba na. Mortigi mathamoy dasu yektuna laikri. Nongma madumati mama laitingay tanjamada mamagi kadasangi. Pot kuding magkoy fak tuni yengi. Akon bada mamagi mong pangmayay. Sapsan na lairik ama lairibado uri. Pungak ngakri madumati ado. Lairik ado hangdok tuna. Tumina magi kada pusilak tuni yengli. Uri. Mingon da laitin kaya ungnahan duna. Matway mi kautok pagi. Mantra ama. Atopo ubada hanggoyraba to sunglaba mantra kaya masu yaudun layram libado. Madumati masado to kyaw sungkri.